Time check po kat dati 18 nga minutos kalpasan ti oras ti alas 11. Kat na imbang agsapa, kadagti amin nga nakatunin ita nga oras, iti Radyo Sagada 104.7 FM. Dagiti padak na karo, dagiti padak nga babay ti Antiro nga Sagada, Antiro nga Mountain Province ken Cordillera. Ken kablaawak mutlaeng dagiti followers miti social media. Kat siyak ni Maing nga makadkadwayo itang oras, kat unak ipasangbay dahito weekly program ti Radyo Sagada nga pinagpagan women's program. No sa dino kat ito'y nga matalantan, dagiti napapatag nga kaamuan para kadagiti babae. Kat nga rod, uray pa'y mana madama kayo nga agdaldalus, aglablaba, aglutluto. Agkargarden, agab-abel agdadait, wenno agburburas, iti kapeket, awisak pa'y man amin da kayo nga agdengeg iti daytoy programa. Kata unak nga rod irugi daytoy programa, kas pananglukat mabig-big-big ti Hulyo iti Antiro alubong kas Fibroids Awareness Month. Amang tet kadatayo iti gundaway, amang mo iti ad-adu a kaamuan maipapan iti kasasaad, amang pektar iti adu a babae, ngamkan kanayon nga ma-misunderstood wenno saan maawatan. Rugyak dahito yung tapo iti may sa ludsod. Anya ba dahito yung makunkunang fibroids? Dagiti fibroids ti matris kata dagiti non-cancerous at tumubo iti unagawino iti matris ang mabigbig-big kas iti aanakan wenno womb iti Ingles. Buklan dagito iti muscle kan connective tissue kan gagangay unay kadagiti babae bayat iti reproductive a panawan. Kinagpaysuna, mabalin nga adu a babae iti adaan iti fibroids asaan da nga amu. Takan kanayon nga awan ti pataud na daytoy a sintomas. Awan pa iti makaamu iti eksakto ang makagapu iti fibroid ngem patsyan dagiti eksperto nga adda papel dagiti hormone akas iti estrogen kana progesterone kastama ti genetics iti panagdevelop da. Tika dati fibroids saan nakayat asawen nga daan ti babae iti cancer. Kaduan fibroid ket benign kayat naasawen ket agbyag lataan na salun at dagiti babae nga daan iti fibroid. Kat anya garud dagiti sintomas arumbeng abantayan ti tunggal babae. Dagiti daduma babae ket awan ti mapadasan da nga sintomas ngem dagiti daduma ket adda ti sintomas a mariknada kas iti sumaganad. Natagsen wenno napaut a panagpadara iti panagregla. Nasakit ti panagregla addaan ti marikna nga pelvic pain wenno pressure. Kan kanayon ti panag-ispuga puta dumuket ti fibroid iti bladder. Constipation wenno matatabel. At dati nasakit nga marikna bayat iti sexual intercourse. Nasakit at dati marikna nga back pain. Marigata nga agsikog wenno repeated pregnancy loss. Nalakati panakabanog daytoy ket fatigue wenno agkakapsut gapu iti anemia gapu iti nakaro a panagpadara. Dagitoy sintomas gata mabalin agapu iti daduma a kasasaad isu an napateg nga agpakonsulta tayo saan tayo agin lalaing amang diagnose iti bagbagi tayo anya kaya saan tayo nga i-google manan ti sakit wenno i-chat GPT. Kata gaminta damdama ket kinmaro dagiti rikrik na tayo nga saan tayo mapupuotan. Ken kaano arumbeng kan kasapulan nga agpadoktor ti may sa babae. Rumbeng bisitaen dagiti babae ti professional iti salunat no makapadas da dagiti sumaganad.
Natagsin unay a panagpadaray ti panagrekla na partak a mapuno ti sanitary pad. Ti menstrual period wenno kinabayag ti panagrekla ket lumagpas a wenno nasuruk iti 7 nga aldaw. Nakaro pa nagsakit ti pelvic nga sa dino kata singaan na ti inaldaw nga aktibidad wenno inaldaw nga araramidan. Panagpadaray ti baet ti menstrual period ken marigatan nga umisbo wenno kanayon kang agtatabel. Kanayon ti pelvic pain wenno pressure kata marikna ti senyales ti anemia wenno panakaulaw na laka ang mabannog ken maawanan ti anges. Kabayatan na marigatan mutlaeng nga agsikog uray anya ti kasta. Isu nga numarik na tayo dagitoy ket dagos nga aramaten ti medical health. Tati dagos a panagpakonsulta ket maitdan iti hundaway amang bigbig iti gapu dagiti marikrikna ken ti umno a panag-agas. Ket sakbay nga ituloy tayo daytoy a programa ket ipaayan kayo pay manti a maysa a kanta. Kami umakyatan, way siya'y tumatatso. Gusto ni malakayan, way kumay matatako. Raygan siya ng kumanga, ayakas masulo. Master man ay sumahan, tapos ay hirap na'y mahira-hila. Sa forest ay master niya ng kinawag sa nadamit problema. Si Inami, istalami si Inami. Sa iyang nerd na si Inami, yamayamanin bina. Si Inami. Katakas pa nang ituloy, di programa tayo nga pinagpagan women's program, kasanumat nga imintinar dagiti babae tinasaya at nga reproductive health.
Bayat asaan akanayon ang mapreventaran ti fibroids, masalakniban dagiti babae ti reproductive health da babaen kadagiti sumaganad a pamayan kasi ti kanayon a panaga-check up. Panagpakonsulta kadagiti healthcare provider no kas pangarigan nga marikna dagiti naibaga nga sintomas. Panagkakan iti balanced diet akas iti prutas nateng whole grains kan dagiti makan anabaknang iti iron. Panag-ehersisyo iti kanayon nga ehersisyo kan panang imintinar iti nasayaat a kilo wenno healthy weight. Iwasan ti panagsigarilyo ken limitaran ti alak nga inuman. Imanihar tayo nga nalaing ti chronic conditions tayo kas iti high blood pressure. Surutan tayo ti recommended screening ken vaccination schedules. Aramidin ti safe sex tapno maksayan ti panakaakar kadagiti sexually transmitted infections. Adalin nga nalaing ti menstrual cycle ken bigbigan dagiti panagbaliw nga kasapulan ti medical atensyon. Ti panang aywan iti reproductive health kata napateg a paset ti pakabuklan a pag-imbagan ti maysa a babayi. Ket anya bah kapagayam dagiti serbisyo nga ipaay dagiti rural health unit tayo. Kaduan kapagayam nga rural health unit ket ipaay dagiti kangrunaan ken napapateg nga serbisyo para kadagiti babayi karaman dagiti sumaganad. Family planning ken counseling and services. Prenatal ken postnatal care. Maternal ken child health services, cervical cancer screening. No sa dinog kata iti napalpalabas kan kanayon nga ipapaay daytoy a serbisyo no adadag iti maisaysayang kat nga medical mission. Breast cancer ken breast examination ken health education. At damot laang ti immunization services ken nutrition counseling. Screening ken referral for reproductive health concerns karaman ti posible uterine fibroids. Health education may naigdi panagregla, panagsikog breastfeeding kan pag-imbagaan dagiti babae. Ket no makapadas tayo anya kapagayam kadagiti sintomas kasilpo iti fibroids ket mabalin nga ag isayang ti RHU iti initial nga assessment isu nga mabalin nga refer dati maysa nga makapadpadas iti sintomas kadagiti espesyalista kas iti OB/GYN no kinakasapulan ti nananay panag-examine kas iti ultrasound. Kanadamot laeng kapagayam ti maysa napateg obserba ita nga bulan kasi ti World Population Day iti inton umay nga July 11. Daytoy atinawan nga aktibidad kata ipalpalagip na ti ipalpalagip ti gobyerno na iti palpalagipan na ti gobyerno ken ti komunidad mainay iti salunat maternal care of family planning ken ti access dagiti babayi iti healthcare. Tano nasalunat ti maysa nga inakat nasalunat met ti maysa a pamilya ken adaan met iti maysa a napigsa a komunidad. Ket kadagiti patpat genmi nga listeners nakaro dagiti pada babae adu kadagiti babae ti kanayon nga mangitantan iti panag-aramat iti medical health gaputa adda iti panunot da nga ti nakaro a panagpadara ken nakaro a menstrual pain ket simple laeng ken dagiti dadumapay ket saan da pay daan saan da nga pagpagan-ano. Bayat nga ti menstrual discomfort ket agsa sa bali ti marikrik na ti maysa ken maysa nakaro dagiti marikna nga sintomas ken singaen nati inaldaw nga aktibidad. Daytoy ket saan nga mabalin nga antayo iyaw awan no kas pangarigan nga riknaen tayo daytoy. Ti panang aywan iti salunat at katakan panang aywan iti bagi tayo.
Dagus tayo nga mapan kadagiti RHU tati nasapsapa a panagapakonsulta ket mas nasaysaya ati pagbanaganaken adda pa iti posibilidad nga maagasan a dagus. Kata iti panaglepas na daytoy a programa, agyaman una iti panangkadwayo kanyak iti daytoy nga oras, kadagiti amin nga ina, anak, lola, kabsat, dagiti teachers, healthcare workers, manalon ken entrepreneurs ken community leaders nga babae, salamat una iti dedikasyon ken serbisyoyo. Siyak ni Maing nga nangipaay ti Women's Hour iti radyo sagada nga pinagpagan Women's Program. Kat sapay kumata nasalunat ken natalged tayo amin. And until next week, and let's continue to empower one another and building stronger communities. Naimbag nga aldaw kada tayo amin. God bless everyone. And stay tuned for more songs on air. Ken abangan tayo ni Simbay ang mangipaay ti damdamag radyo sagada iti oras ti alas 12.